Rujak. Yang ini mah rada enak. Iya. Emang ada apa mah? Ini mau bikinnya nggak bismillah. Iya, nggak bismillah. Kalau lu mau bismillah, Iya. makanya lu mah agak lembutan. Oh, Kelembutan. Hei, itu anak kok. iya dua. Waduh, anaknya mah boleh juga nih. Kok. Cakep ya? Iya. Ini ada yang mau. Bisaan. Itu Orang kalau kita ada yang ngelancong ini dia mulai persiriknya paling sirik ini nih satu nih. Tukang gampang satu, tukang keromong satu tuh. Ini nggak mau lah pegel. Masa anak gua beli kawin laki-laki. Pacaran sama pandas mah pegel bang. Tukang gampang punya Innova. Terus Nah, tukang keromong punya Perosa. Ah. Ya, tinggal pilih deh tuh. Nggak mau saya mah pegel pacaran sama panjang. Kenyang, kawin Iya, sama panjang. kenyang, kenyang Nah, nangis. lu bentar kawin sama orang kaya emang ya? Amin, amin. Uci, Uci, Uci mau kawin lagi dong? Apalagi lu tukang gendang mah. Ini ngomong-ngomong pecenteng gajinya. Kalau kurang mah Ngotot ya? ngotot. Iya. Perai lama, belum sih gua pecat di centeng. Bodoh amat bininya marah los. Jaksa kopi Lam, parisan. Lam, lam. Roman itu bang centeng. Asal yang kerennya centeng kita. Ya udah salaman mah. Kayaknya ada tamu. Pengen nih yang cakep deh mah tuh. Selama ke gua mau ujungnya doang. Dan begitu nah petek. Ah petek. Ngomong-ngomong apa kabarnya nih? Ngomong-ngomong apa kabarnya? Ya kayak begitu. Iya, kabarnya baik. Baik. Ini selama saya tinggal cuti, balik Kagak utuh. Iya, cuman kemana ada orang lewat gede-gede. Ngeri tuh ibu. Gua mah ngerinya ini perawan gua dua. Opi. Kagak ini mau minta ini dua, ini gua kasih. Kasihan, takut dibawa lari. Teh, ini ngomong-ngomong centeng cuti seminggu. Ini di 3 minggu baru nyampe, emang ngapain di kampung? Jaksa kopi san. Saya minta maaf, Bu. Maaf, Saya banyak kondangan. banyak kondangan. Saya kondangan naik motor di PCX. Kira-kira, teh. Nih, gua mau katakan pakai mic. Sama lelaki mah nggak mau hidup. Tuh, sama saya mah hidup. Oh, Apa yang punya lu banting. mati mati. Jangan lagi baru nyamuk ketepok mati. Nih, centeng kan dari jauh ya. Ya, ya. Bu mau sediain kopi ya. Oh, jadi saya beli kopi. Iya, kasihan. Soalnya centeng liat kakinya sampai kanan semua sih itu. Ya, saya mah enak ini. Nah, diseduhin iya. Ini Ya, jangan lupa kopi kesenangan saya. iya apa tuh? Tengkorak nongkrong. Ya udahlah kopi apa kalau mah doyan. Yang penting mah hitam. Sambil ini saya sambil di belakang, Bu ya. Iya, periksa di belakang ya. Takut ada yang hilang. Ayo kami Sinta, ayo Api. Buat kami Raul. Ayam jago jangan diadu, diadu jengkelnya merah. Ayam jago jangan diadu, diadu. Thank you.